Je dis, c'est peut-être un élément à prendre en compte, la Ligue 1, sa dureté, dont on parle souvent, tous les joueurs étrangers le disent. Et Hendrick, dans son premier match, il a eu 2-3 attitudes où quelque part il provoquait un peu ça. Donc est-ce que ça aussi, ça fait partie de la culture Ligue 1, quoi, on va dire? C'est surtout la culture brésilienne où voilà, c'est un dribbleur, c'est un joueur qui veut éliminer son adversaire, donc il y en a de moins en moins, ça c'est vrai, et par moments ça peut avoir l'air d'être provocateur, mais non, ça ne l'est pas, c'est juste un joueur qui s'amuse sur le terrain, qui prend du plaisir, qui veut dribbler, qui veut faire du spectacle, et des fois c'est vrai que les défenseurs ça peut les... Os franceses ficaram loucos com o gol espetacular do Hendrick. A imprensa não para de elogiar o partidaço absurdo que ele fez, dando a vitória com um golaço nível PlayStation, coisa de videogame mesmo. Os jornalistas estão impressionados com a personalidade, a força e a frieza dele na hora decisiva. E olha, já tem gente preocupada e pensando: como a gente faz pra ficar com esse moleque? O Real Madrid já avisou que ele fica emprestado até o fim da temporada, mas o Lyon tá se mexendo forte nos bastidores porque quer comprar o passe dele de vez. A novela promete. Fica comigo até o final para ver todos os elogios que a imprensa fez e o que pode acontecer com o futuro do Hendrick. E vou te pedir um favorzão, de coração, se inscreve no canal e deixa aquele like monstro pra gente bater os 1000 inscritos. Assim você não perde nenhum vídeo que vem por aí. Le cas Hendrick. Oui. L'agent d'Hendrick a dit aujourd'hui, de toute façon c'est clair, il repart à la fin de la saison, c'est dealé comme ça, c'est bon. Donc il y a zéro chance. Première question, il y a zéro chance qu'il reste. Et deuxième question, racontez-nous les coulisses de la venue de ce coup de l'hiver, quoi, parce que c'est dingue ce que vous avez réussi à faire là. Alors oui, le deal pour le moment, c'est qu'Hendrick est avec nous jusqu'à la fin de saison. Ah, pour le moment ? En tout cas, c'est le deal qui a été bien sûr discuté avec le Real de Madrid. Donc là-dessus, il n'y a pas de sujet, il n'y a pas d'ambiguïté, vraiment. Après, l'arrivée d'Hendrick, elle a été réfléchie dès la fin du mercato d'août. Honnêtement, de l'été. De l'été, oui, du mercato d'août. Ouais. Donc, on savait qu'on avait un poste qui était un vrai besoin pour nous, et on s'était donné cette fenêtre d'opportunité pour aller chercher en janvier. Il y avait quelques joueurs qui étaient potentiellement sur le marché, et Hendrick était un de ceux-là. Donc très vite, voilà, je suis rentré en contact. Là, vous venez de prendre Schulz. Bon. On se dit, bon, Schulz, personne ne le connaît, à part évidemment vous les scouts, parce que vous suivez tous les championnats et tout. Et là, vous vous dites quoi? Tiens, et si on tentait un truc de fou, pourquoi pas Hendrick? C'est comme ça que ça fonctionne ou... Oui, parce qu'on n'a pas... Encore une fois, on vient de perdre Georges Mikotadze. Il faut revoir la chronologie de la situation. Donc, on vient de perdre Mikotadze, Georges. On décide de ne pas le remplacer. Et on se dit, voilà, on doit tenir jusqu'à la prochaine fenêtre de marché. Donc, comment on fait? On sait que Pavel peut nous donner du temps en numéro 9. Bien sûr qu'il y a Martin Satriano qui était avec nous, qui était arrivé pour être un backup, pour être une doublure de Georges au départ, bien sûr. Et du coup, on se met tout de suite en action, voilà, à contacter l'entourage d'Hendrick pour essayer de commencer à travailler. L'entourage d'abord ou le club ou le Real? Non, d'abord l'entourage. Oh, ok. Et l'entourage, vous y accédez comment? Alors, comment ça se fait le jeu de réseau en fait? C'est ça le jeu de réseau, c'est qu'on connaît les agents du joueur, donc très vite je rentre en contact avec les agents du joueur. Michael rentre en contact avec le Real de Madrid. Du coup, voilà, on commence tout de suite les tractations avec Hendrick et l'entourage d'Hendrick pour lui expliquer, lui vendre le projet OL. On était un des seuls clubs qui n'avait pas de numéro 9, on va dire, titulaire dans son effectif. Et on savait qu'eux allaient chercher sûrement un club pour trouver du temps de jeu pour la Coupe du Monde qui allait se passer. Ça, vous saviez, il avait besoin de temps de jeu. Oui, ça on le savait, parce qu'il y avait déjà une porte qui était entrouverte sur l'été précédent. Mais bon, je sais que le Real Madrid l'a refermé très vite. Mais ensuite, voilà, on s'est dit qu'il pourrait y avoir... D'ailleurs, sur le temps de jeu, vous pouvez nous raconter comment se passe le prêt concrètement? Il faut qu'il joue pour que vous ayez moins à payer, c'est ça? Ouais, c'est ça. Alors, il y a une structure, il y a une structure de deal qui fait que plus il joue, moins on paye. Donc, d'accord. Ça va s'il joue bien. Ça tombe bien, il est bon. Sauf que donc le carton rouge vous arrange pas. Non, il nous arrange pas. Mais ça, c'est courant. Moi, c'est la première fois qu'on entend parler de ça. Il y a la même chose, semble-t-il, avec Nouaneri à Marseille. Mais oui, de plus en plus, je pense. De plus en plus. Il y a de plus en plus plein de trucs chelous dans les il y a un nombre de matchs précis. C'est un deal gagnant-gagnant quelque part. Je pense que si le joueur est bon. Oui, si le joueur est bon. Le problème, c'est si on est obligé de le faire jouer alors qu'il est pas bon. Le Real Madrid a aussi besoin que le joueur joue. Continue, c'est encore un très jeune joueur qui a besoin encore de progresser. Je sais pas si vous pouvez rentrer dans les détails, mais il y a on peut savoir le nombre de matchs qu'il faut qu'il joue. Non, c'est dégressif. Écoutez, c'est pas la structure. Elle est très simple en fin de compte. Bon.
Alors, ça, c'est le côté technique des contrats. Mais après, il y a un autre truc que moi j'aime bien quand on recrute quelqu'un ou quand on fait un coup comme ça. C'est ce que je pourrais appeler la méthode un peu à l'ancienne. C'est-à-dire l'intervention d'amis. Et là, en l'occurrence, on sait que les Brésiliens qui sont passés par l'OL récemment ont joué un rôle. Guimaraes, Paqueta notamment. Racontez-nous un petit peu ça. Et il paraît que même au Real, même Mbappé a dit à Henrik, va à Lyon, c'est un top club, tu vas jouer là-bas. Ouais, alors c'est les infos que j'ai, oui. Apparemment, Kylian et Aurélien Tchouameni, apparemment, ont poussé aussi en lui disant, écoute, Lyon, c'est un top club. Va les rejoindre, va jouer, va marquer des buts, va t'éclater. Je pense que c'était un joueur qui avait aussi besoin de ça. Mais bien sûr que oui, Paqueta et Guimaraes, je pense, ont été en contact avec Henrik pendant la période avant d'arriver chez nous. Et après, il y a eu tout le projet qu'on a su lui vendre avec nous en tant que dirigeant, bien sûr, et Paolo avec son projet de jeu à lui. Est-ce qu'il y a un monde où, je sais pas, l'OL gagne des titres, Henrik flambe, et on se dit là quand même, je suis bien. Je fais un an de plus. S'il y a toujours autant de joueurs au Real, voilà, je reste. Alors, Henrik parle souvent de Dieu. Je dis, il n'y a que Dieu qui sait ça. Pour moi, pour l'instant, on verra la suite. Mais nous, pour l'instant, on est très heureux d'avoir Henrik avec nous. On a vu déjà dès le début qu'il nous apporte déjà en termes de stats, mais aussi en termes d'impact. Notoriété, exactement. Et d'ailleurs, pour tourner sur Henrik, vous pensez quoi j'imagine que vous êtes solidaire de votre entraîneur qui a dit qu'il fallait protéger les artistes et qu'il avait un traitement de faveur que Fonseca n'était plus habitué à voir dans le football d'aujourd'hui? C'est vrai qu'il faut protéger les joueurs talentueux, les dribbleurs surtout, parce que je pense que c'est ces joueurs-là qui sont plus ou moins ciblés. Et c'est vrai que ça m'a un peu dérangé le match de samedi où les premiers contacts ont été très rudes. Il y a une grosse faute d'Ablin dans la première minute. Exactement. On joue pas le ballon, on joue le joueur directement. Écoutez, moi je dis à mes défenseurs bien sûr d'être agressifs, et ça il n'y a pas de souci avec ça. Et vous faites un travail avec lui aussi, j'imagine, Henrik, pour qu'il se contrôle, parce que là tous les adversaires, tous les défenseurs vont sans doute essayer de le faire dégoupiller. Non, bien sûr qu'on travaille avec lui. Après c'est encore un très jeune joueur, il faut gérer aussi ses émotions-là. Il enchaîne aussi les matchs, ce qu'il n'avait pas l'habitude de faire non plus. Donc il peut aussi avoir la fatigue mentale qui fait que on peut faire des gestes. Mais encore une fois, le geste de samedi, je pense qu'il est plutôt malchanceux, malheureux qu'une vraie faute pour blesser. Mais cela dit, c'est peut-être un élément à prendre en compte, la Ligue 1, sa dureté, dont on parle souvent, tous les joueurs étrangers le disent. Et Henrik, dans son premier match, il a eu 2-3 attitudes où quelque part il provoquait un peu ça. Donc est-ce que ça aussi, ça fait partie de la culture Ligue 1, on va dire? C'est surtout la culture brésilienne où c'est un dribbleur, c'est un joueur qui veut éliminer son adversaire, donc il y en a de moins en moins, ça c'est vrai. Et par moments, ça peut avoir l'air d'être provocateur, mais non, ça ne l'est pas. C'est juste un joueur qui s'amuse sur le terrain, qui prend du plaisir, qui veut dribbler, qui veut faire du spectacle. Et des fois, c'est vrai que les défenseurs, ça peut les... Et là, on a vu que c'est pas sympa ce que lui a fait. Aqui, os torcedores do Lyon se mostram muito revoltados com a expulsão injusta do Endrick, que impede a gente de ver o talento dele novamente na próxima semana. Le milieu, bien sûr, parisien. Toujours du côté du Real Madrid, donc ces deux joueurs-là où c'est quasiment fait l'été prochain et c'est beaucoup plus sûr, les gars, que Vitinha, bien sûr. Donc les deux premiers recrues, bien sûr, du Real Madrid pour la saison prochaine, les gars. Donc il y aura déjà Henrik, bien sûr, son retour de prêt de l'Olympique Lyonnais, et le jeune Nico Paz, les Merengues, comptent définitivement sur eux la saison prochaine. Bobby, qu'est-ce que tu nous as fait aujourd'hui, Henrik? Qu'est-ce que tu nous as fait? T'as mangé une expulsion aujourd'hui. Sur cette action. Bon, les gars, moi je suis d'accord. Le joueur de Nantes, il joue pas du tout le ballon. Il fait une faute sur Henrik, il vient, il se met en opposition à lui. Mais soyons honnêtes, derrière Henrik, il lui met un coup. Il lui met un coup volontaire pour moi. Tout en sachant que Henrik avait déjà un carton jaune. Dans tous les cas, il aurait pris un rouge. Et on va pas se mentir, c'est mérité. Maintenant, c'est dommage parce qu'il laisse son équipe à 10 contre 11. Mais heureusement, ils ont réussi à gagner. Mais c'est aussi dommage parce qu'on va pas voir de Henrik la semaine prochaine en Ligue 1. Et peut-être même un petit peu plus, selon le nombre de matchs de suspension qu'il va avoir. Après, je pense pas qu'il va en avoir beaucoup parce qu'il a pas fait d'histoire, il a rien fait sur le terrain. Mais c'est quand même dommage parce que, on va pas se mentir, la hype qu'il y a pour Lyon en ce moment, elle est en grande partie due à Henrik, et s'il est pas là, la hype va forcément redescendre au prochain match. Maintenant, pour tous ceux qui connaissent Henrik depuis le Real Madrid, etc., ils savent très bien que Henrik, c'est un joueur, des fois, il a des coups de sang, il a des coups de nerfs, il met des coups, et c'est pas son premier carton rouge. Après, c'est un jeune joueur, il a pris rouge mérité, il va apprendre, il va se calmer, il va essayer d'avoir les nerfs un petit peu plus solides la prochaine fois, et puis ça peut lui faire que du bien. Vous voyez pourquoi faut jamais laisser ses petits frères sans surveillance? Ça sert à rien de faire le choquer, Bobby. Bienvenue en Ligue 1. J'ai oublié de te prévenir, mais les cartons rouges, c'est dans tous les matchs, hein, les gars. Et tous les week-ends, on n'est pas d'accord, mais ça continue. Étrangement, hein.
quand j'étais là, tout se passait à merveille. Il n'a fallu qu'une fois où je me suis pas déplacé pour qu'il passe de ça à ça. Lorsque j'ai mis ce flyer en story, vous m'avez dit comment ça se fait que t'es pas allé à Nantes, honte à toi. Vous m'avez vu? Avec toute l'expérience que j'ai des stades, je savais pertinemment que ce match il sentait la patate. J'envoie donc mon collègue de Nantes aller le photographier à ma place. On reçoit des belles photos, tout ça. Maintenant, maman, j'ai plus de nouvelles. Je vais sur sa story par curiosité. Drixé, je sais pas quel poste j'ai. Boubi vient de me prendre un carton rouge. Faux descaray. Maintenant, regardez le carton rouge. De là, vous dites, mais c'est quoi ça? Bon, là, je vous montre une deuxième image, vous allez dire, bon, c'est peut-être clair, il y met la semelle, tout ça. Mais maintenant, admirez la séquence. Vous voyez, c'est Bobby qui attaque, Voilà. Il essaie de se débattre parce que le défenseur met sa main. Rouge, pas plus d'explications. L'arbitre est allé consulter la VAR, Deuxième carton jaune, puisqu'il lui en avait déjà mis un, qui était absolument pas méritant en début de match. Et même à 10 contre 11, ils ont échoué. Du coup, maintenant, je comprends pourquoi tu veux retourner très vite au Real Madrid. Bon, les gars, c'est difficile de faire pire niveau arbitrage, mais au moins, ça joue au football. Et t'inquiète, oui, même comme ça, Bobby, t'as toujours ta place en ailier droit au Real Madrid. Vu que chez nous, notre ailier droit, Bref, du coup, prochain match suspendu. T'auras un peu de temps pour toi. Profite de Lyon, de Villeurbanne, Vénissieux, va manger des tacos, tout ça avec Gabrielli. Et vu que j'ai pas envie que tu finisses comme ça, Drixé sera bien de retour le match suivant pour remettre les points sur les i. Pendant ce temps-là, pas trop de bêtises, Na Inglaterra, foi isso que disseram sobre o possível empréstimo do Endrick ao Lyon. Chaka Hislop e Hércules Gomes participaram do programa Futebol Américas, ao lado de Alexis Nunes, para analisar a possibilidade de o Real Madrid emprestar Endrick ao Lyon. Eles discutiram o impacto dessa decisão, o que significaria para o desenvolvimento do jogador e como essa mudança poderia influenciar o futuro dele no clube espanhol. Let's talk about Endrick, shall we? Because our Julian Laurens is reporting that the Brazilian wonder kid could be on his way out of Real Madrid. Reports on ESPN.com say Olympique Lyon is interested in the 19-year-old, but they're not the only one, according to Jules. He says teams in Germany, Italy, and Spain are also interested. All right, so we do remember when Real Madrid did make this signing, it was huge. There's nothing more the world loves than a fresh Brazilian wonder kid, but unfortunately it has not worked out. He's not played a single minute so far this season for Real Madrid. They're at the top of the La Liga table. Things are going well, so it's obvious that he needs to ply his trade elsewhere, even if it's just a loan move at the moment. So is Ligue 1 the right place, Shaka? What do you think? I think so. And listen, Endrick is not. I don't see him getting any kind of significant minutes for Real Madrid right now. Talented kid, but needs to learn the game. You saw that even in what little you saw of him last season under Carlo Ancelotti. Needs to learn the game, and I think France is as good an opportunity as you could hope for. Lyon, a team who are sitting, I think they're like 5th right now in Ligue 1, but between 3rd and 6th or 7th are all on the same points, are separated by goal difference. So they're near enough the top of the table, a point behind second, I think 3 behind PSG at top. So there is, so he's going into a good team, and the minutes matter. And Lyon have struggled to replace Lacazette, who left at the end of last season. I think this is a fantastic opportunity for him to come into a team that have set themselves a high bar, have a lot to play for, and he'll get time. He'll get the opportunity to learn the game. Mark, what do you think about Ligue 1 for Endrick? Let me tell you what I think about Endrick. I don't know if Ligue 1 or any... Ligue 1 is a very physically demanding league. Yeah. I think if you go from Real Madrid and struggle at Ligue 1, there are going to be massive questions about you. What I do know is Arda Güler was in a similar situation last year. And Arda Güler's people were very adamant. They didn't want to leave. I believe it was more Real Madrid saying, hey, you should go get some minutes. And he was saying, we don't want to leave. We understand the difference of being at Real Madrid and that platform and going elsewhere and then maybe being forgotten. We've seen this with Real Madrid before. We've seen the Jessies of the world. You know, we've seen players who have had good seasons go elsewhere and be forgotten. He's a player last year with the limited playing time that he did have. He was a leading goal scorer at Copa del Rey along with Ferran Torres. He's a player who, his characteristics remind me a lot in least of movements and in striking ability and in the way he's physically built of a Romario. But he is very raw. Yeah. He's a very raw young player. Is that someone Xabi Alonso could work with? Because we've seen exactly how Arda Güler has flourished. This is where I want to get to that. I think Shaq was alluding to this earlier, where we're having a discussion about young players, not wanting to be there or showing they want to be there. I don't think he's shown he wants to be there. There's a certain entitlement with the price tag
from coming to Brazil to Real Madrid, of being at Real Madrid at such an early age. And all the headlines and that all the came headlines with that come with it. No coach writes you off just like that unless you're not showing him what you need to show him. No coach goes against their own best interest. If Xabi Alonso really thought that Endrick could help him, we would have never seen Gonzalo in the Club World Cup. We would have never seen Gonzalo at the Club World Cup. We would have seen Endrick. But he doesn't think he could help him. Why? What are you not doing? At what point did you fail yourself? I don't know if leaving Real Madrid is the right thing for him. I've seen enough of him to think that if he buys in and he works, he could be a player of use. But the risk is so massive. You go to a team like Lyon, you go to Ligue 1, which if we're throwing a category of where they are in the top 5 leagues, most would say probably 5th, right? Yeah. And things don't go well there, well, you're going to be an afterthought like a Mariano. You're going to be an afterthought like so many others that have spent good time at big clubs and have nowhere to be seen. Shaka, we've been analyzing Xabi Alonso's man management so much, and Lord knows that this week he has his hands full enough after Vini Jr. and El Clasico, but is this a situation, as Herc is saying, where Endrick needs to put up his hand and fight for his spot, and is Xabi the right person to probably still bring the best out of him? I don't know if Xabi fancies him, in all honesty. Simple as that. It's as simple as that. Now, we've had while Xabi coming, as Herc alluded, we've had a full summer. Real Madrid played a full summer of football, and then shorter preseason into league play, and he was not used. He has well, not he was been injured during the Club World Cup. Oh, okay. But he's come back from that, and at this point, he's not been used. And right now, not even as a and they don't need him at the moment. And not even as a substitute appearance late on. You know, that for me is alarming. And I get to Herc's point. If it's me, I want to play. Yeah. Real Madrid. I just look at Xavi's tendencies with players who he's rotated in and out. I mean, Rodrigo wasn't playing. Vinicius Jr. wasn't starting. Trent Alexander at some point before the injury found himself on the bench. He's a coach who I think will give players an opportunity. Yeah. You know, at some stage or point, and from there, as a footballer, that's all you ask is for the opportunity. But you got to help yourself get that opportunity. It doesn't come by chance. So I just see a situation where there's too much to lose for a player like Endrick. And honestly, if you're Real Madrid, what's that loan move have to entail to justify the price that you paid for him? Final question, I suppose, just to say that the other links, if not Lyon, there was interest in Germany as well as elsewhere in Spain. Do you think he should, if not Lyon, if not Liga, elsewhere in Spain may suit a player like him, or maybe Germany? Bundesliga, which is known for young talent. Certainly against Spanish opposition, against La Liga opposition, you know exactly where you fit in terms of your talents and whether it fits for Real Madrid. As Herc mentioned, you go to Lyon, a different league, a different style of play, a different sense of the physicality about it. There's a little bit more guessing there. Certainly in terms of getting yourself back into the reckoning at Real Madrid, I think La Liga is the better stop. But then again, the thing that Lyon brings with it is that you're chasing down. I'm not sure you're ever going to really chase down PSG, but everybody else is chasing second spot. That's meaningful action that you're going to be a part of. That every single moment, every single mistake matters. That's how you learn the game. And I think while Endrick is talented, desperately raw, and needs to learn those bits. É preciso que eu suporte 2 ou 3 larvas se quiser conhecer as borboletas. Frederico Caldeira, com essa citação do Pequeno Príncipe, que nasceu em Lyon, a gente vai falar hoje de Endrick, que um dia foi larva, odiado, asqueroso, as pessoas queriam pisar em cima, e hoje é uma linda borboleta que tem uma bomba na sua asinha esquerda e que está fazendo muito sucesso, Frederico. Marcelinho Beckler, amigos e amigas, vamos falar do Endrick. Se o Endrick é borboleta, o que será o Gonçalo Garcia então, né? Aos olhos de Xabi Alonso e do Real Madrid, né? Deve ser uma grande mariposa, né? Pode ser inclusive uma águia, né? Com asas para voos maiores, pelo menos nessa visão muito esquisita que preteriu o brasileiro que está arrebentando no Lyon. E falaremos
evidentemente, sobre Endrick e essa reascensão que todo mundo sabia que ia acontecer. E tá acontecendo. Depois da vinheta. Uma vinheta de borboletas. Boa. Fred Caldeira, olha só, nada como novos ares, uma língua absolutamente desconhecida, um país frio, um time que não disputa título, para fazer bem a um jogador que precisa se recuperar. Os números do Endrick no futebol europeu. Pelo Lyon, no momento que a gente está gravando esse vídeo, ele tem 5 jogos, 5 gols, 1 assistência. Aqui começam a entrar os números e numerologia. 431 minutos em campo, 1 gol a cada 86 minutos. Se for contar com assistência, uma participação em gols em cada 71 minutos. Pelo Real Madrid, ele só tinha jogado 99 minutos na temporada. Na temporada passada inteira, ele jogou 845 minutos com o Real Madrid, isso dá menos do que 10 jogos completos, dá 9 jogos e mais 15 minutos, e mais 35 minutos, e 7 gols marcados. Ele teve uma média, Fred, de 1 gol a cada 120 minutos, foi o terceiro melhor em média de gols por minutos do Real Madrid na temporada anterior. Pois é, e ele com o Ancelotti, né, na temporada anterior, na temporada de estreia dele do Real Madrid, ele é contratado antes da chegada do Mbappé. Então mudou muito o cenário do Endrick no Real Madrid. E ainda assim ele conseguiu uma minutagem que eu acho bastante justa, para a primeira temporada, saindo do futebol brasileiro, chegando no todo-poderoso Real Madrid. Uma realidade muito diferente das que Rodrigo e Vinícius tiveram que passar, né, que não foram direto pro time principal, e o Endrick foi uma estrela principalmente na Copa do Rei. Quando a gente olha para essa média da primeira temporada do Endrick no Real Madrid, 1 gol a cada 120 minutos, vamos comparar com o Gonçalo Garcia, 1 gol a cada 102 minutos, com o Mbappé, 1 a cada 108 minutos, Vini Júnior, 1 a cada 210 minutos, só olhando para gols e não assistências, né? E o Rodrigo, 1 gol a cada 246 minutos. Na temporada atual, o Mbappé, né, esse absurdo, tá com 1 gol a cada 70 minutos, o que tá muito próximo do Endrick do Lyon, né, nessa amostra menorzinha. O Gonçalo Garcia, 1 gol a cada 156. O Vini, que entrou num jejum danado, 1 a cada 320, Bellingham 1 a cada 326 e o Rodrigo a cada 357 minutos. O Endrick, ele termina a temporada, acho que em uma relativa alta com o Ancelotti, troca o treinador, ele se lesiona na Copa do Mundo de Clubes, que poderia ter sido o grande cartão de visitas dele para o novo treinador, e é lá que brilha o Gonçalo Garcia. Então, a gente nunca ia imaginar que o Endrick fosse tomar o espaço do Mbappé, mas ele ficou na terceira, né, posição, como segundo reserva do centroavante, e em nenhum momento foi testado pela direita, que foi uma posição que o Xabi Alonso teve que rodar muita gente, o Rodrigo não queria jogar ali, aí vinha mais Tantuono, Arda Güler e tudo mais. Ele poderia ter jogado ali, ou poderia ter sido o reserva imediato do Mbappé. Isso não aconteceu. Você acha que é um erro já bastante claro do Xabi Alonso, ou ele fez o que dava para fazer? Cara, eu acho que não é um erro tão evidente do Xabi Alonso e até do Ancelotti, se for pensar, porque essa minutagem do Endrick na temporada passada, de 845 minutos, ele joga a Copa do Rei, os jogos menos importantes, né? Porque na decisão, eu não sei se ele chega a entrar contra o Barcelona na decisão da Copa do Rei, mas ele começa as partidas iniciais jogando contra a Celta de Vigo, contra um time da 4ª divisão que o Real Madrid jogou, ganhou por 5-0, ele não fez gol, mas jogou muito bem, então ele começa a minutagem dele na Copa do Rei nos jogos menos importantes, e no Campeonato Espanhol ele começa a ter mais minutos depois que o Real Madrid perde o título. Real Madrid perde o título pro Barcelona faltando 3 rodadas, um 4-3. E ele não vale nada, que joga, né? 6 minutos daquele jogo. E depois daquilo ele é titular em 2 partidas consecutivas e se lesiona. Aí ele se lesiona, ele perde a Copa do Mundo de Clubes, basicamente não consegue jogar ali. E depois ele se lesiona de novo, o que atrapalha já o empréstimo dele no início da temporada. Pois é. Então a situação dele no Real Madrid foi uma coincidência de fatores muito ruins para ele. Ele não ter tido espaço, com o Ancelotti acho que ele não teve espaço, o Mbappé chega pro lugar que seria o dele. Temporada passada o Rodrigo ainda era o jogador da ponta direita, depois a lesão impede com que ele saia,
E aparece um jogador da base, muito querido em Madrid e tal, que não ficaria. O Gonçalo Garcia já tinha feito um gol de Copa do Rei na temporada passada, mas ele já tinha tudo certo com o Getafe. Ele acaba ficando no Real Madrid, pelo que o Xabi Alonso tinha visto dele no Mundial dos Estados Unidos. E aí o Endrick perde mais uma posição na fila e para um cara que ainda tem uma boa média de gols. Tem uma média de gols nessa temporada de um gol a cada 156 minutos. É metade do que o Endrick está tendo no Lyon. Mas é um jogador que também ajuda em outras valências do jogo no Real Madrid. Então, pensar que o Endrick jogaria no lugar do Mbappé, não. E o Mbappé joga todos os minutos. Então o Endrick continuaria jogando pouco no Real Madrid. Que ele poderia jogar pela direita num 4-3-3... Aí eu acho que é mais normal que ele pudesse jogar. Que ele jogasse no lugar dos Mastantuonos, Arda Güler, Rodrigo da vida. Mas o Endrick é um jogador que eu acho que longe do gol, ele pode ser perigoso pro próprio time, porque ele ainda perde muitas bolas. Ele é um cara que às vezes dribla onde não precisa, que conduz onde não precisa, e quando ele faz isso perto do gol ele é uma bomba, mas quando ele faz isso longe do gol ele pode perder bola e contra-ataque, perder bola e contra-ataque. No jogo do final de semana pelo Lyon, o Endrick não foi bem. Ele tocou na bola 29 vezes e perdeu 15. Se você perde metade das bolas e dá 15 contra-ataques, ou não são todas que vão gerar contra-ataques, mas dá uma muito boa chance do time contra-atacar, é perigoso. Então tem que também manter um pouco mais de posse de bola. No final das contas, tem que ver o que o Real Madrid prefere, se é valorizar um jogador para vender ou se ele vai ser um cara útil depois no elenco, mas eu não consigo ver tão evidente duas coisas. Que seja culpa só do Xabi Alonso, porque o Ancelotti também colocava pouco o Endrick para jogar, ele também só jogava jogos menos relevantes, finalzinho de partidas, é uma temporada inteira que ele jogou 9 jogos completos, né? São muitos jogos, mas poucos minutos. E a posição dele estava ocupada, vem outro cara para a posição dele que também faz gols, que faz outras coisas. A única questão aqui ele poderia ter jogado na ponta direita mais vezes no Real Madrid para ser testado. De resto, é muito pouco o espaço que ele teve, mas eu consigo entender os argumentos, concordando um pouco mais, um pouco menos, mas eu consigo entender porque que ele jogou pouco.